dobro smo otvorili utakmicu, međutim odmah su nas dostigli, ali mislim da smo većinu utakmice 90% kontrolirali ritam, kontrolirali igru i rezultat u krajnjem slučaju. Bio je dobar ambijent, ovim putem bi se zahvalio publici što je došlo u velikom broju, što i svakome koji je donirao novce za paralimpijski odbor. I nadam se da će biti još takvih utakmica gdje ćemo prikupljati neka sredstva, jer samim time i bolja atmosfera u dvorani, a i pomažemo na drugi. Vaše pitanja za mene? 16 poena u drugoj četvrtini, jesi kad odigrao tako dominantnu četvrtinu u karijeri? Možda igra školsko prvenstvo. Možda. Još pitanja za Miru? Znači, centrici konec su najrazvijeni srednje škole. Nemojte to napisati. Ništa je ovo, Miro, s obzirom da te puštaju. Hvala ti još jednom. Neće on, ali će neki drugi. Napisat ćemo se. Prije svega čestitao bih svojim igračima na ovoj vrlo bitnoj pobjedi. Mislim da krajnji rezultat ne oslikava pravo stanje u parketu, da je možda naša pobjeda izražena sa prevelikom razlikom. Ali u svakom slučaju da bi nam ova pobjeda trebala pomoći da na neki način razvijemo taj psihološki pritisak i utakmicama sa Cibonom, a i ovih završnica koji smo imali u zadnjih 4-5 kola dosta, gdje smo redovito gubili, evo i večeras je bila nešto mirnija završnica, ali zadnjih 4-5 minuta smo prelomili to i okrenuli utakmicu u svoju korist. Otvaranje je bilo jako dobro za nas, međutim bilo je jasno da ćemo protiv momčadi kao što je Cibona teško u tako ranoj fazi utakmice riješiti susret. Ono s čim nisam zadovoljan, bilo je nekih perioda gdje smo možda previše se oslanjali na vanjski šut i taj balans unutarnje i vanjske igre je nešto na čemu ćemo morati dosta raditi. Drugi segment koji možemo popraviti i koji nam može dati dodatnu kvalitetu je tranzicija prema naprijed, gdje moramo biti sigurniji u pas igri i puno snažniji u ovim završnicama. To bi otprilike bio moj dojam. Okrećemo se sad utakmici sa Širokim, gdje nam za 100% plasma na 6. poziciju treba nam pobjeda, da ne bi eventualno ovisili o rezultatu utakmice Krka MZT. Vaše pitanja? Na Lukši se vidi da nije igrao više od 2 mjeseca. Šta ti misliš, kada ga možeš dobiti u neki ritam? Teško je to u ovom trenutku reći. Pitanje je da li bi ga i večeras koristili, da je možda bila malo bolja reakcija Sutona, međutim i Suton je u početku utakmice osjetio nekakve probleme sa leđima, čak je primio nekakvu injekciju, tako da smo dali priliku Lukši, ali u sasvim ovim ograničenim minutama sa striktnim zadacima nije bila reakcija baš najbolja. Koliko brzo će on uhvatiti priključak sa ostatkom momčadi, teško je u ovom trenutku reći, ali mislim da u svakom slučaju u prvenstvu Hrvatske može biti vrlo važan igrač. Još pitanja s vaše strane? Kako se očanje? Pa poznata je stvar da tražimo playmakera. Nekih novih detalja oko toga nema, to već svi znate o kome se radi. Ako ne bude taj igrač, još su 2 imena u pripremi, to više vodi sportski direktor Mamić, tako da od njega možete